Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak dah baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Orang miskin hina kayak lu gak pantas sama Santi. Cuma gua nih yang pantas sama Santi. Paham lo? Iya ampun Bang. Dia Nakam kemana ya? Jadi kagak enak perasaan gua. Mudah-mudahan aja kagak terjadi apa-apa Nakam. Mang, lepasin Mang. Saya udah seharian di sini Mang. Diam lu. Pokoknya gak bakal gue lepasin lu sebelum Santi jadi milik gue. Saya pengen berak Mang. Udah di ujung tanduk Mang. Alasan aja lu. Pokoknya lu di sini aja sampai gue jadian ya sama Santi. Saya janji deh Mang, nggak deketin Santi lagi. Tapi lepasin saya dulu Mang. Emang gue bocah SD lagi diakal-akalin. Percuma lu mohon-mohon sama gue. Gak bakal gue lepasin. Ingat ya, kalau sampai lu ngadu sama Santi, kalau lu gue culik, Santi gak akan aman hidupnya. Camkan itu. Iya Mang. Gue mau ke rumah Santi dulu. Lu diam di sini. Ya Tuhan, begini amat ya cobaan dapetin anak orang kaya. Apa gue nyerah aja ya? Mang Doer, tolong Mang, tolong Mang. Halo, ngapa Wer? Lah, Nakam belum pulang. Kok bisa? Ya udah, coba lu cari di kontrakannya. Ntar gua ke rumah lu dia. Bener kan? Kagak enak perasaan gua. Halo Uk, ke rumah Doer sekarang Uk, penting, GPL. Gua ke rumah Doer dulu dah. Bagaimana Wer? Udah ketemu belum? Kagak ada Ing, di kontrakannya. Waduh, kemana itu bocah ya? Di kontrakannya juga kagak ada Ing. Kata bosnya kagak ada kabar kalau dia nggak masuk hari ini. Nah lu, bagaimana urusannya ini bocah? Ilok diculik wewe gombel, udah gede. Mata lu, wewe gombel juga ngeliat-ngeliat dulu sebelum nyulik bocah. Lah, abisnya kemana coba? Ilok diculik janda, tapi kagak mungkin. Soalnya dia tahu kalau janda di sini inceran gua semua. Berak sekebon. Kemana ya? Ilok dia menghindar Ing. Kalau soal menghindar atau enggaknya, kita cari dulu bocahnya, biar kita tahu alasannya. Nah, bener itu. Jangan begitu lu, mentang-mentang kalah saing sama ponakan gua. Kagak. Kayak lu kagak aja. Terus kita nyari kemana lagi nih, biar semuanya jelas. Kita tabuin tampah aja kali ya, Ing. Siapa tahu beneran diculik wewe gombel. Ya, bibir kendor. Kayak kagak ada alasan lain aja lu selain wewe gombel. Lagian zaman sekarang wewe gombel juga udah sibuk Wer, nyulik orang. Tahu sendiri wewe gombel sekarang live TikTok mulu, yang palanya diketok pakai panci. Kayak nggak ada harga dirinya. Kakak. Ya juga ya. Nah, coba lu telepon bokapnya yang di kampung Wer. Siapa tahu dia pulang kampung dadakan. Wah, ya juga ya. Coba gua telepon. Halo Bapak. Bapak punya anak ada di rumah kah? Jadi begini Bapak, Bapak punya anak tiba-tiba hilang toh. Katong semua mencari, tapi Bapak punya anak tidak ada. Panjang ceritanya Bapak. Ya sudah, katong semua ingin mencari dulu. Oh jangan Bapak, tenang dulu. Katong semua sedang berusaha. Iya, ya sudah. Nanti beta kasih berita kalau sudah ketemu. Apa katanya Wer? Beta bilang harus cari sampai dapat. Kalau tidak, Bapak akan datang ke sana membawa pasukan 3 kompi. Buset, dia bapaknya tentara Wer. Orang Mas Ing, kakak. Lu diem aja Ok. Sampai lu ngebet. Wah, kagak salah lagi udah. Lu inget nggak cowok yang waktu itu jenguk Santi waktu di rumah sakit? Oh, Parjo. Emang namanya Parjo Wer? Lah, tahu dah. Orang Jojo aja manggilnya. Lah, siapa tahu namanya Keronjo. Yaelah, udah caranya Ninjo namanya. Ngapa emang dia? Feeling gue sih mengatakan ada bakwan udang di balik batu ini Ing. Maksudnya bagaimana sih Ok? Kalau gue ulas kembali dan gue tatap secara seksama, itu bocah kayaknya mau ngincer ade lu juga Ing. Nah, yang gue takut dia kagak terima kalau Nakam yang dijodohin sama Bebalo. Terus Nakam diculik dah. Wah, feeling lu kali ini sama Ok sama gue. Kalau sampai beneran ponakan gue diculik sama tuh Ninjo, gue petak hidup-hidup tuh bocah. Udah cepetan, kita sedikili. Sedikit kali. Udah yuk. Mbah, seminggu ini saya nggak pernah tembus, Mbah, masang togel. Saya mohon, Mbah, kasih nomor-nomor jitu hari ini, biar saya dan istri saya senang. Lah, kayak ada suara orang ngorok ya? Jangan-jangan setannya dengar omongan gue ya? Apa mungkin pertanda gue bakal tembus ini ya? Tapi masa setan siang-siang ngorok? Gue cek ke dalam dulu dah. Buset, ternyata benar setannya lagi tidur. Gue pindahin nomor dia. Permisi setan, kasih saya angka-angka jitu dong, biar malam ini tembus 4 angka. Saya janji dah kalau tembus saya akan kasih sajian spesial. Rap sirap adem masep, rap sirap ada bawang putih, kuntul putih, bayam putih, adanya di sarang bango. Puh. Hei, siapa lu? Permisi Tan, saya hanya minta angka jitu Tan. Untuk hongkong malam ini, saya mohon kasih saya angka jitu ya. Lu pikir gua setan lagi minta sama gua? Lah, terus kalau bukan setan, apaan? Gua nakam. Nakam siapa? Nakam ponakannya Mang Doer. Oh, Doer yang bibirnya kayak ban gelibek. Iya itu. Lu minta angka juga di sini? Gua lagi diculik, Mang. Cepetan lepasin gua, Mang. Diculik sama siapa lu? Emang orang jelek kayak lu laku dijual? Ceritanya panjang, Mang. Udah cepetan, lepasin gua. Ntar gua ceritain dah. Tapi bagi gua angka jitu ya. Ya udah, ntar gua kasih. Nah, begitu dong. Ya udah cepetan, lepasin gua, Mang. Oke, siap. Ntar lu dah. Kita lagi mau nyari rumahnya Barjo. Emang lu pada tahu? Barjo, kelonjo kali. Tapi iya juga ya. Di mana rumahnya ya kira-kira? Lah, coba aja tanya adek lu, Ing. Wah, iya ya. Oke, gue telepon dulu. Ya, HP gue lowbat lagi. Uk, telepon Uk. Gue kagak bawa HP, Ing. Doer tuh, kali bawa. Ya, gue gak punya nomornya lagi, Ing. Goro lu, kemarin yang lu beliin martabak, callingan lewat mana lu? Lah, langsung lah. Kagak gentle banget jadi laki. Deketin pakai HP. Kakak. Jadi begitu, Mang, ceritanya. Oh, jadi lu diciluk, Pak, sama teman gebetan lu. Emang siapa yang nyiluk lu? Bilang ke gua, biar gua culik balik tuh bocah. Udah, Mang, biarin. Saya udah ikhlas. Kalau saya bilang siapa orangnya, ntar dia nyakitin Santi lagi, Mang. Kasihan Santi gara-gara saya disakitin. Mentang-mentang anak pejabat, seenaknya aja main hakim sendiri. Orang kaya bisanya ngancem-ngancem doang, mentang-mentang banyak duit. Makasih ya, Mang, udah nolongin saya. Kalau begitu, saya pulang dulu dah. Terus, angka jitu gimana kabarnya? Katanya lu mau ngasih gua angka jitu. Masih inget aja ya? Gua asal aja dah. Ya udah catet nih, Mang. 3692. Oke, siap. Kalau tembus, ntar gua kabarin lu. Ya udah, saya pulang dulu, Mang. Lah, mana ini bocah miskin yang kita tangkap? Lah, iya ya. Kok hilang ya? Pakai segala ngomong kok hilang. Cari bodoh. Kerja lu ngapain aja sih? Sia-sia gue bayar lu mahal, tapi kerja jagain bocah layu aja sampai lepas. Ma bos, tadi siang saya beli nasi buat makan bos. Soalnya perut saya lapar bos. Ah, pokoknya gue nggak mau tahu. Lu harus culik lagi tuh bocah. Jangan sampai dia ngadu sama Santi dan keluarganya. Siap bos. Sialan tuh bocah, berani-beraninya dia kabur. Mau main-main sama gue tuh bocah. Belum tahu dia siapa gua. Awas lu nakam, kagak bakal lepas lu dari gua. Begini amat ya, nasib jadi orang susah. Selalu teraniaya. Mendapatkan anak orang kaya aja, cobaannya berat banget. Gue mundur aja kali ya, biar hidup gua sama hidupnya Santi tenang.